ទៅថាធម្មកតបិយោចគេនេះមានឧទ្ធានសម្បត្តិការប្រឹងប្រែងរត់ទ្របអាហ្នឹងក៏ជាដំណើរទៅរត់ទ្របដែរបងប្អូនរៀនហ្នឹងអារកសម្បត្តិថែរសាទ្របមានចេតចាយវាខ្ជិះខ្ជិលឬក៏លែងលបាយអីចឹងសម្រាប់ជីវិតាចេះចាយវាតាមមានតាមបានកល្យាណមិត្តតាចឹងអ្វីដែលបងប្អូនរៀននឹងចាត់ជាប្រយោជន៍បច្ចុប្បន្ន នឹងហើយក៏ប៉ុន្តែប្រយោជន៍បច្ចុប្បន្នហ្នឹងវាសម្រាប់តែជីវិតប៉ុណ្ណឹងមានបានសុខដុំរមនាអីដែលយើងទទួលស្គាល់ប៉ុណ្ណឹងមានលុយជ្រូកពេទ្យសង្គមទទួលស្គាល់អីប៉ុណ្ណឹងប៉ុន្តែអាប្របាក់ផ្លូវចិត្តនេះរឿងទាំងអស់ហ្នឹងមិនអាចតន់ជួយបានទេយើងត្រូវត្រូវការអាហារផ្លូវចិត្តទៀតមែនទេត្រូវមានសទ្ធាត្រូវមានបញ្ញាទៀតត្រូវមានចាក់កៈទៀត នឹងប៉ុណ្ណឹងក៏វាមិនតាន់គ្រប់គ្រាន់ដែរពីព្រោះអីពីព្រោះសេចក្តីទុកផ្លូវចិត្តនៅតែមាននោះផ្លូវចុងក្រោយដែលបងប្អូនសួរថាជុំព្រះរហន្តលោកចម្រើនល្មិចចម្រើនរហូតឃើញសច្ចៈធម៌តាមសេចក្តីពិតព្រោះវាជាក្នុងលោកសរបញ្ញត្តិទាំងអស់សិក្សាពីសំបីតែយើងសិក្សាពីធាតុមែនប៉ុន្តែមិនមែនដើម្បីរលាស់ទេឧទាហរណ៍ថាវិទ្យាសាស្ត្រ និយាយពីអាតូមនិយាយពីស្អីក៏ពិតមែនប៉ុន្តែវត្ថុបំណងមិនមែនដើម្បីបំបែកនៅតណ្ហាជាប់ជាពាក់នឹងរបស់ហ្នឹងទេគ្រាន់តែបំបែកដើម្បីបកើតវិញបំបែកបកើតវិញបំបែកបកើតវិញដើម្បីបកើតស្អីមួយដែរណាប៉ុន្តែបញ្ញាដែលឃើញសច្ចៈធម៌នោះគឺដើម្បីកាត់នៅសេចក្តីអាល័យកាត់នៅការជាប់កាត់នៅ attachment តែចម្រើនជំនួសនៅគុណធម៌ đòi mẹ ta, đòi cả rồi na, ấy một mình, nên là hốt bao sông bay ta có hoa nè, sầm rạch thôi chỉ sao ta xạ cả tiền na kia ấy nấng, lốp cắt và thoi lốp hẹ, lốp cắt và thoi, bà đa lốp hẹ tàn hà nấng tay lốp đã chấm nuôi một mình nữ mẹ ta cả rồi na, sang cả hạ thôi một mình, thế nhé, nên ngài hai bà nhà nốt ដែលបងលើកឡើងពីតួបញ្ញាហថាសម្មាទិដ្ឋិហ្នឹងសម្មាទិដ្ឋិមានន័យថាឃើញដោយប្រពៃឃើញតាមសភាវៈដែលគួរឃើញហ្នឹងឯងឧទាហរណ៍ដូចគណៈនេះកំពុងឃើញកើតឡើងហ្នឹងពងមើលហ្នឹងកើតឡើងតួឃើញកើតឡើងមែនទេជាចក្ខុវិញ្ញាណដែលនៅក្នុងសង្សារវត្តហ្នឹងយើងធ្លាប់សម្គាល់ថាអញអ្នកឃើញមានអញជាអ្នកឃើញកំពុងលឺ ដែលយើងច្រឡំថាអញលឺហ្នឹងដឹងច្រឡំហ្នឹងជាមិច្ឆាញាណហ្នឹងឃើញណាសម្គាល់ខុសចុះរបស់ពិតមានតែអីកើតឡើងវេញញែកមកមានតែប្រកាសឡើងមានតែសោតវិញ្ញាណហ្នឹងការពិតហ្នឹងអញ្ចឹងបញ្ញាហ្នឹងទទួលជាមួយអសភាវៈហ្នឹងឃើញអញ្ចឹងមែនណាមានតែសោតវិញ្ញាណចុះស្អីជាបច្ច័យឲ្យសោតវិញ្ញាណកើតអូ មកពីសម្លេងវាប៉ះផ្ទុបជាមួយនឹងសោតប្រសាទឃើញទេប៉ះផ្ទុបនឹងតិចទៅកាលណាសម្លេងវាផ្ទុបជាមួយតិចទៅក៏កើតការលឺឡើងហើយឃើញថាធម៌ទាំងឡាយនឹងជាអនត្តាពិតមែនពីព្រោះយើងមិនមែនបង្កើតវាទេគ្មាននរណាមានសមត្ថភាពបង្កើតធម៌ទេអត់ទេរូបកាយយើងនឹងក៏យើងបង្កើតខ្លួនឯងអត់កើតដែរសារបស់កើតពីបច្ច័យទាំងអស់ហ្នឹងហ្នឹងហើយ អញ្ចឹងតួបញ្ញាដែលកើតឡើងមិនមែនកើតជាមួយការប្រកាន់ទេកើតជាមួយនឹងការមិនប្រកាន់កើតជាមួយនឹងការភាពភ្លឺស្វាងរលាស់ភីសឃើញទេហ្នឹងហើយកើតជាមួយនឹងចិត្តបរិសុទ្ធស្អាតមិននៅក្នុងការប្រកួតប្រជែងមិននៅក្នុងភាពក្តៅក្រហល់ក្រហាយទេអត់ទេហើយតួបញ្ញានោះ มันແມ່ນជាអសាធារណៈសម្រាប់ណាណាគឺសម្រាប់យើងគ្រប់គ្នាយើងមានឱកាសក្នុងការចម្រើនវាគ្រប់គ្នាហ្នឹងហ្នឹងហើយទាំងអស់គ្នាមានឱកាសបង្កើតវាអត់សំទោសមានឱកាសចម្រើនវាដូចគ្នាព្រោះសច្ចៈធម៌នឹងមានគ្រប់អស់ហើយភ្នែកទេជាច្រមុះដាតកាយមានដូចគ្នាទាំងអស់ហើយព្រះរហន្តលោកទៅចម្រើនតាមណាបងប្អូនសួរថាចម្រើនតាមវិធីណាតើមានចម្រើនតាណាក្រៅពីឃើញ លឺដឹងក្លិនដឹងរសដឹងផុតថាពាក្យលោកឃើញត្រឹមតែជាការឃើញត្រឹមតែជាការលឺត្រឹមតែជាការ
mình theory này, mình pia, mình term ấy này. Cứ bà nhá về tổ sập hiệu vậy. Chẳng bàn lùng đặt đầy ca sạc xá về miền 7 à, tìm mùi để dân sạc xá pia bần dù. Rồi bà bà mà xàm tốt nâng hào thà bà rì dạch tệ. Ông lê hào thà intellectual understanding. Bà dân chùm bàn ca dù đăng tam theory ta mà bà rì dạch nâng dù, cả nạ bê dù lưng vì nếu không tầm rạch bạ rì dạt nâng hào thà intellectual understanding. Nâng à, đó là cầm rạch dù mùi tiệt, cầm rạch bà nhà đã bị chạp đám cáo đó. Mên dù theory chỉ lẽ cả nạ intellectual understanding ấy. Cứ chỉ awareness of the reality. Direct awareness of all reality as they are. Cứ chỉ cá rồi lực đắng chùm phút sự phê vẽ đòi phát tỏa. Đôi chìa xâm lên, bất chìa đăng thay chìa xâm lên mẹn. Chạc khô vinh nhiên đăng thay năng chìa chạc khô vinh nhiên mẹn. Nâng à, cá chùm ràng đôi chìa này rươi rươi là hốt đó bằng nhà nâng tỏa trời. Tỏa trời nâng sự phê vẽ nâng tam sĩ cả đây bất lúc bảo biệt mới tiết thả bạc đời về thẻ. Bạc đời về thẻ nâng ông lê kì ai bảo biệt thả realization or enlighten nâng à vì ở miền ấy cầm băng chỉ bằng nhặt chỉ conventional truth xong bảo một băng à ultimate truth xong tí đấy ở đây nâng về biệt bọn nâng ca sắc xa vẫn thèm và vẫn nâng hãy lên vì sao cô mẹ cha mui sầm nua ta cả đã ru bộ put nâng bật ru bộ put lơ cái bao tầm nấy việc khó đại tế pru rồi giúp khiêm ngân á tay tại thoại bằng cung nâng sâu thô môn kề à sai lưỡi chặt bao giờ nâng à bởi dân kia thà đã vật đã tới ban vật đã ở cà bây giờ khó tiết đã đôi của rốt ở bàn nhà này đã tuần na của ban này đôi của rốt để ca kia thà để ca đông cung trời bạn bật hạt đạp vào người chui cà phê anh khóc tăng vì cận mẹ miền tàu ấy thế đạp đồ vô thả ban sọc ban chấm ơn để xa đạn trong khóc tiệt bấm to từ tiệt bấm sầm sùng cực phai một cung đòn chả cực trong cái nam miền sầm nu tiệt tôn từ nâng meta về chạy cắm meta cà về cắm nâng meta mà đầu cầm ta miền này giang đôi mà đạch hai meta mà đầu cắm miền lệ cận nặng khó giang đôi mà đạch rồi viếng meta cài giặc cắm nâng meta về chạy cầm chúng ta chúng ngồi tham mà nuôi dưỡng miền nữ cổ sáu nâng ạ cổ sáu là chết à, chết được sắc hai thả ta chết được bỏ bỏ put ai đặt nắm đói chết được sắc đại rồi tề chúng ta riêng riêng chấm chùm ngư muối kì áo chùm mùa thà mên nhà chẳng là mên nhà chẳng đại chùm ngư ní mên sở nhà đôi chìa kịch thạc luôn anh chê nơi ở vấy cục giang hói tán chấm chúi kế tăng tên đại khuôn bùm mên ở vấy sọ mên ca chạp khẳng à chúng ta có xu từ kru karna tha cho chùm này ai nẹ chê mùi chùm nôn chê tại thơ rực đôi chê tại ai rứa có nẹ miên đại miên chất cao cách nâng chất kích thả khluôn thả khluôn miên tại ai nâng chui kê xâm lấn ca dàng nạ đá quát có prap thả nút mình mến chia sẻ nhá đi chùm ngữ tế quát bằng to tiết thả một vì kê miên nữ ở vấy đại kê miên chùm này nẹ miên bằng hà à, đằng phải an trâu ở đây mình nhé nế à, nốt bằng miên ở vấy sọ cả nà trong xu thật ta nẹ miên bằng hà mình nhé ở à, đằng trâu khó xô rì đằng thầm đại khởi nhận biện nâng miên nữ ạ của xô lạc nông chật dàng nà nè mà trong sợi Google lại an thì mới an này trâu mọi thọ mania mania
mental illness marked by periods of great excitement or okay nên là trở mania. À lớp mà trong tự dụng bị mê ta bởi chạy cắm mê ta mà nó cắm mê ta cài dự cắm sân. Vì bịa bàn nâng bịa cắm nâng cắm thiết bức vì chị chê tần á chinh bị chất tầm mùi vậy. Có bần tay chất khá vì bà bật tự tam thuyết cài chẳng biết xâm rạch tam thuyết cài tự chìa vinh nhật tự rụp tam thuyết cài cài dự vinh nhật vì bần chìa ở cài nâng cầm rạc bàn chì mì ta chinh bị chất có bần tay vì nhắn cài ở cầm rạc bàn tự thuyết chìa sạc cầm hợp hiệp xìm xinh tam plâu cài nâng hà tham mê ta cài dự cầm bần tự bị chất ở đá lệ tự bị chinh tam thuyết cài. Ừ thì họ đôi chì còn tại dừng sầm lăng mơ nẹ đợt tây đòi mê ta chật nâng phía cái khăn sầm lăng tức nhìn nhâm nhìn nhêm ưu tiêu hò đôi nè nà thơ khô ấy mua dưỡng ọt chong ấy quạt phê prui bà rõm ấy chẳng dân nhìn nhâm tham tức mục dưỡng ọt prae đừng nè nập khla quạt phê quạt khla chẳng tới dân nhìn nhâm rứ có cách cổ rốt xâm bè ấy tôn phân ấy chẳng á mình rưng cả nhen cả nhang chúng ta dùng dùng thống mà dùng khu hóa bên ta đọc bê dân chụp mà nước xả manh thông mà đa dân tư chấp đây chấp ấy chui lực này chui lực nu chúng ta tục bác thuê lan ôi ta lẹ mên nè cho đời ca rộp an mình tên mê ta phải là ca rộp an ngay. Rồi có ca dục tổ rẽ tục đạn về miền trường ngư thư thức cạn ấy dương chui khnạc khnay bẩm ra đòi cài chui vô cả xa chui vô tổ pet ơi tổ bật tổ tam cái tài chính bị cà rọp an phơi chật bao dương tới ha ta mẹ ta cài gì cầm nè mình phơi con là vô cu thế mẹ này phơi mình tên là nắng. Đó là mê ta và chạy cắm chất rộp án về chênh vì chất năng phần tái về rung về chạy về nhặt ở về chênh làng ở về bần lô làng bịa xâm đầy bỏ dường thế họ định con chào ấy thơ ca khổ tổ ấy khla lệ chan bài dạy chân ta không ổn ấy cũng ta bài dạy mấy thế giờ ta riêng chăm cho cần là phải giặt bài dạy lực rồi thế nhé đòi ạ nó cru mình sẽ đây măng măng mọc mọc ở đây nên rồi có nấu không phê xa tầm nhẹ tầm nôn dân này dây chẳng ôi nhẹ sẽ đạp nâng bàn sẽ cái đấy sọc nè khơi nhẹ miên tục nâng có dây tầm bây ở quạt bàn thu ra nâng chất khơi nhẹ vô khó nâng có dây ở quạt bàn nó ca vô trơ đôi mê ta và chạy cảm rồi có biết sập hiếp riệp xà bần tôi tại sma mục sma cỏi á nâng á, sma mục sma cỏi bạn chặt chi mê ta và chạy cảm mê năng mục bạt bạt cha cha bần á khói sất ạ tập bẹ ạ cà cha mê chăng này cái lấy nâng bọn lực chi ô ti hò ta sơ sao bà hà nón ta à nón miên mê ta ca dạ cam mình miên chùm này bì miên mê ta về chạy cam mình miên chùm này bí miên mê ta mà nô cam mình miên chùm này bí không đây thả mệnh anh non nô chết bỏ ông cai vì ca anh non cổ rút giang mệnh anh non nô chăng ai bà nà gần đó ôi tình dễ đó chứ một bỏ ông cứ thả bằng ông chất cổ rút mỏng là hốt đó bà thả bỏ ông nô tư ná bằng là bỏ ông nô tư ná lúc xăng ấy lúc đặng cái bà tình này lúc tự tư năng tiệt nó mê ta ca gì cảm mình cổ rút ta nô chết này chăng ai của cổ rút đây. Chẳng mạnh đôi rừng chân tàu chân ngọt lê nhá nâu mục sẽ đạch nâng còn giấy lực đài anh chân đó bê nâu cắt cái đấy tành giấy đó chứ một bóng đó sẽ đạch lực đài anh chân à, biết anh chân á mình miên múc mình miên cáo vậy bịa xâm đây đôi khả nè
mẹ ta về chơi cam tết bạc cát tôi là còn miền mộc miền khỏi miền nông mộc o được côn miền hướng miền ấy miền giấy đào được khỏi bàn hiền giấy đào anh đang miền mẹ ta về chơi cam ấy thế anh đang trick anh ấy cái hào thà cấp bạch niệm vật của tôi nơi nước trắng sớm á nước trắng sớm thì mộc hiền này ta bị khỏi à bị chừng ngay nó hiền á long họ ngay tam à Facebook tam ấy chơi bị trâu cái bị chừng ngay nó cứ bắt cay bắt chụp to hiền đấy à đây một cô bạn này comment về chơi mà đầu cam ở bị meta về chơi meta về chơi cam nó ăn miên này chỉ mà nó một pì à mà nó một pì mà thằng mẹ kèm thế của cả thà đây thà mà nó miên chỉ đặt bứt tẩm muối chỉ đặt dính bà mà nuôi men chỉ đặc tí mà được khỏi men đây thà mốc trẻ khỏi anh cho mốc trẻ khỏi anh cho với ọt bật á ọt bật nâng à và là cái thà nâng kìm nước sạt men này nước khỏi bị chừng ngày vậy măng đòi chết on một con ngon ăn vậy nâng nước la hán thầm men đây nước khỏi la hán thở hên từ tua qua được mang dây chứ mà anh dây bắn năng dây chùm nưa ấy cả đó dây mẹ ấy cả tập bắn năng mà tôi dây khế tế cả tập bắn năng dây nưa sáng cả mang dây tập bắn năng này phụ bê dây hướng năng với tập bắn năng vì anh mình lớn năng tôi dây nấu khế tế cả tập mang dây tập bắn năng này mình tôi dây lớn năng tập bắn năng dây nó mẹ ấy cả bắn năng vô mà đang thành dây đó cái đạp đá mùi khẩn là bị ngay mùi khẩn là bị chết nó complete anh dây bị ngay cái đó anh dây bị chết cái đó cái đạp ngon lắm bắn năng tập năng tập năng này nè đôi anh non chẳng và ông tha anh non men meta và chạy cam mình men chậm này pi thế chậm buộc đặt hạt quấn và tha khang bỗng để dây tôn luôn cả na và ông rửa say cả đó tôi bị trường ái có chắc này ở tận đất đó chúng một ông tôn mỏng pịa nè dân chẳng đấy bây giờ rob an là nam mình nhé còn mà đánh vậy ta trâu ta bị mốc bị khỏi cái gì vậy đám ư a cái đá à nó ăn miên meta về chơi cam ấy thế à nó miên là trick miên là mốc bị bay với cái score mốc dơm cao đó ấy cho meta mà đâu cam khóc pi meta về chơi cam mấy bao vi mình chỉnh màu phong không nay nè chị nếu không nắng bờ sân chia à chỉ bập bẹt chết với nhá lục miền meta chìm buông khné lục thanh cận vậy lục cận thà phơi mà đánh nó à vì khọ xong ăn đợt tê để lục cung nấu phơi giằng ná rồi lục cung nấu chỉ sọc ai vì khọ ăn đợt tê để mình toàn máu phơi giằng ná nó đầm bay ở lục ban một cung nấu tin đi bây ban chỉ bị giao đo put bỏ để sang rồi cả trâu lục tờ lọc tờ vinh thật thơm đánh nó đầm bay ở lục ban để môn tới đòi sọc sờ bay chui đẹp chấm á kính à đây kính chúng ta đây kính á sải lắc phở kính pin ngày sải lắc phở à khi nào kính nó mới ta mà nổ cảm à rồi còn mình ban phở cả đói ban là chặt nó bị ăn bên chừng này nè ăn bên đầu tiên khơi lục mò thay giống ô lục này mò tờ đào bỏ để sạt anh nhá mồi vô mục mòn anh nhá ăn miếng cầm nựng này, sờ bay chết na, ở khơi lục, nè che nè đăng mau ấy chăng thảo, sầm nàng tì cả lại này ha, nhận nhung bàn sờ đạp hai, cái nè, chất mệt ta nó chăng, bàn giấy cứ tha chân máu về chẳng, mệt ta mà nổ cảm, hay tu mệt ta nó ngá, cứ tàng nan việc ca không sầm nan bộc cô nát phơi bộc cô nó tự chết là hầm, dưỡng chết là chật lòng nào, việc ta trong phù về là mạch, anh mình mệt ta cao thế. À, meta mình cá với cá đáo năng hải hay cá đáo cá tục với ná cá tụng chà luôn năng hải nè nam miền meta nè năng tự chè chẳng chân chân chẳng là miền cá đáo ấy vậy đôi đôi meta bò hòn non chẳng chung bùa prasama sampo đấy chẳng nè cá cổ rụp nâu vàng múc cổ rụp men pina bọc khóm cổ rụp đôi sực đây chưa đẹp là cổ rụp được pin chật năng cổ rụp hay lục ban sọc cổ rụp hay lục tự chè chân ca này dây ca ấy năng lục thơ tâu cai với ca với mình không với mình ấy lục sờ bay chân năng thơ hình chẳng cái nhé
nơi bề để cất giang na ôi bỏ ông cung chỉ sóc anh chơi nhé bàn cất mình đây thằng anh bàn thôi luôn là ò chẳng mà nữa nè để cất nơi hai nè bỏ nơi dịch đây sóc cái lại nằng mến dân nè mê tá kê nè bàn sóc mến ấy mà nó hỏi ngay cho lo mà tình năng ạ chúng ta mê ta đó sọc sát chúng ta mê ta đó sọc sát hát đôi khuôn ấy gặp bông ôi sọc tù kê đó mến tê gặp bông ta đã tức cư mê ta không chật mê ta đi tức đó thì chạy đi tức mà rất chẳng bộ cô nà miền mê ta thó bộ cô năng hơi đại ruột nơi đại sọc phiếp sọc thì chạy nên hay đại biệt tùm lòng thiết thì chạy đó nè đợt tây đáy nó tam để dạy cài bị ca tam để dạy bịa sầm đây viêm mình men phải chư viêm mình men chạm đau viêm mình men rục quân kê cái đấy mà ấy bị thì chạy bị khăn ông đó thì chạy bị khăn ông miền tây kháng tôi bây giờ bịa sầm đây bị ớt vượt em vượt ấy bên là chặt về tròn chặt về lọ nên này anh đang thôi kê từ tôi vô bàn này khi nhẹ kha chương cá bịa này dây tơ chúng ta là hốt đọc miên tiện sẽ đây và tô ấy khá cả đói bắn hai đấy mang cái trâu cả quạt này dây về trâu dây nó về ăn miên lẹ ăn miên trịt ăn miên ấy đây trong cái ban phải do trong cái ban ấy cả bền mềm đấy nhé đã chân tới mình trầm ta kê mình khăn thế cái o côn tiễn của cái đăng bị bầm nón việc là lông bài bằng ngày khỏi cái đăng ta trịt sao ủa cái là ấm nè nè một ai ở phải em nọ khẳng khẩu ai ở lưu vinh hay xin mua to tiết vì rương rốt ở nắng cà nà rốt về cà là ngay về chế bánh hà về biệt biên từng cài từng chất này nó về đó là mình nghe nâng cà láng về mình tập lâu chất tập tê đó nâng về màu bì cho rộn lâu cài nâng phòng chẳng á về trâu bẹp bọn khá nìa bạn thấy đôi chìa khẳng cao ấm này để thầm mình được lạc bạc căn anh miên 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 bạc căn là anh miên ấy anh rốt lâu chật sao đó anh phụ miên nè phụ bạc căn nâng chìa rốt lâu chật mà nâng còn bầu mạng này lược là rừng ấy chìm cả ná cổ rốt bồ chìa cá đôi bật bụt nhưng cái này ở chế thổ tế tại sản phẩm lục bóng miền phụ đề cao mà đón chỉ đặt là nó nơi sử dụng máy sử dụng sài đo rồi đầu rùm hới nhưng cái này xôn chùn phô ở lục bóng cần tới chạy hơi rừng mắm của mọi miền chùm ngư ở côn thực chật và phần này vầy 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 cao bị hại vầy mạng à bích cần á ba bàn vô cho rán tại cần á trong sửa thà cần á lụ các đàm rồi tháng ngày chỉ sạch miền chỉ vật tại cần á chưa chia mạnh bàn rồi cần á trâu trình chậm côn côn nâng trâu cột côn cổ xa tại rồi tháng ngày mình trong lụ tê tại mình đăng đô một đồ bò ấy tê luôn mình chả nên ngài dù thật ta miền tô ấy được tê tô bị chặt từ tam che tần à che tần à dương bình chặt nô nông cà lụt đồ nắng với tô tràn tử còn này bờ vị chi mình ruồi ở vừa ở tô tại mà đòn nó mình bàn đấy bờ vị chi chỉ vượt bậc kỳ chẳng á còn là chỉ vượt này về tô vì mình thông bởi chỉ vượt thông nó thôi dương đồng kia khang u tây dương tụ lụt mà nô lụt ấy chẳng á dương mình chọn ấy bàn tay vừa từ một là bò chẳng bàn tay đo mình nuôi chỉ mình nuôi chỉ sạch thùng thúng thua ở dương kia khả năng nếu không nông tôi nó lục chai đã sạch tôi tới gồm miền tôi tịch tới sạch thùng thúng gồm miền tôi cho là cầm lăng kỳ lệ lăng của tôi cho là cầm lăng kỳ lệ tích của tôi tịch mà còn mình tha dân mạch đấy có đường đường hiệp chia sẻ đài nông chi bộ hiệp này mình nghe so lại cứ nghe đô mà nó xung bay ta cả tham áp chi dâm đô một là bò nhôm có tham bà chẳng đấy mà tụi tôi còn chỉ càng nghe sâu na tha trâu tiểu chi viên một là bò để bắt bò chỉ vứt ấy nó dễ bị sâu lại phần tay à chỉ vứt bận nó cứ bà đôi
đôi chà mạ bịch lược làng chẳng đang chẳng chẳng hay ban mà còn đang thay chui sầm ruồi bài mạch đáy và thà ở tổ sở nó không miền này người trâu tầm miền này chỉ vật á chỉ vật bảo kê tại việc trâu thăng tam che tận nào bảo dương chẳng ban ôn ôn sầm mai cày đại chỉ sầm mai để sắc xa riêng sốt miền phía từ lùm từ lưới nước trâu tây rồi chìm này chìm niên toàn bề nè đôi quạt có thà chọp chính châm côn chính châm trang hay mình đăng thật ta rồi một là bỏ ấy ở về và sao chuyện nắng những côn để lưu hái cua sần nọ thực chất bỏ cọt đó có côn bỏ mẹ bịch này để lưu cọt này về chẳng cọt mình pin chất cọt mình tôi sập bay chất đừng lụa chỉ vật kê đấy vận tài đầm bay côn đừng được một khai chung á mày ưu nâu ruột prang pro côn đó xôn chỉ vật bạch song khà chị đam năng chẳng bây giờ lư chẳng hay sẵn nọ tức chặt vụ cọt á nên từ khom riêng sâu từ khom cài prai vi sân à cổ xa dương năng nâu miên ốc cả nâng miên ốc cả sắc xa riêng sâu đâm bây dịch dôn quạt từ thang ai cao hãy bê về lia để thạc luôn quạt mình đăng thật đâu ai bán nâng chẳng cho tại côn nè từ tại tăng chất tha ngày cao ấy tạo đô một là bò ở mặt đài ở bàn những á cả sắc xa riêng sâu và cả một là bò tham ấy thời gian ná chui sầm ra quạt vừa plem ở quạt đô thì món dân sản phẩm cái dân sản phẩm máy đô thì chạp ấy bờ ở miền chìm nia nhở miền là bò xây đài về miền chìm nia nhở đô tố chăn bài là quá chẳng không nông on tạ ca mũi này để quạt đầu miền chỉ vật này dừng hãy quạt nơi ai rồi lôi rồi cả bộ phận thầm và dường riêng bà nâng cứ trâu tự khách không sắc xa riêng sốt nè môn nâng rồi cổ xa luôn ấy nâng cực mai dương sân thật mai dương nâng không thơ bạp đôi xa tự dương nâng thơ mệnh ở quạt ruôi bì lò bò tặng oa nâng ở quạt miên lò bò thầm mây rương ấy mùi đòi ca bộ phận thầm thạ vì ca cái đây ấy nâng riêng cho mọi quạt nàng công ta liên chọc phlem rương prai rương bụn phlem nàng quọt nà tđa nà lục đà mà chi vật tọ là slap bắt thlẹ prai bắt con ni liên chọc rô ta prai rô bụn phlem liên ở ban chui quọt sa nàng cu sno pơ sno pụ quọt á mà đâm từ con chi bị sẹt tại một đòn hay mên từ con mạ pịch tế con na cả đói cứ cùng con tại bộ tô quạt mai đô một là bo tao mai à biết nó ở bên sân tập hiệp về tôi chui kết quạt nè hay đầm bay chui kết quạt ban với tôi là dương miên sản tập hiệp mai luôn anh to lại cà vì môn nhôm mà nư khai tạ cào nắng sọc nắng cào vì phơi sáng cứ phơi này sạt phơi hay chừng mà hốt năng mà hốt men tôi tinh bị xa thế cứ nồng bằng này ai tham à bu chỉ nên tập bông nắng sấp tư tháp đăng tháp sầm lấp sát nắng việt đại pa na thị bát đại pa na thị bát ấy chân tư từ đó tập nhôm tròn thành nhôm chụp sầm lấp sát thôi nhôm chụp đạp muông chụp tròn sầm tu vậy đó tập nhôm bao chắn cái cano nắng chít xàm sắp cho nam môn á hay nhôm cọt thà lục cồn bởi nhôm pi nẹ nít ná nhôm hộp bàl hộp và học ấy ớt ấy nhôm thoảng ban nhôm to su ban bạch tự xùm lạp chỉ vật sạch đấy cho lúc con mơ ôn sợ sợi khmênh phânê cà lòng hay bạc phânê máu con kê miên ấy hộp trầm trâu hay con dương mến nẹ krong nà dương mến nẹ xa nà dương mến bi vọt nà tự tinh mà hộp ọt nè hò dương ruộng sâu ruộng sài ruộng băng nâng hay ôi nhôm tự thơ mạch bật tà nhôm bí nè ở đây nhôm hộp ấy gặp bán cho con tội anh đang tham gia thọ và chi vật chẳng mang nè à cáp
prap mà nó thật trâu thôi chứ trâu thôi cho trâu thôi chứ trâu thôi chứ vậy biết sao đấy vấn đề thiệt bớt bỏ chỉ vấn nâng viêm men sưu lên vậy nè mai vô vô tốc lòng ba bỏ mà pin nè để lực lực là mai vô là vô lương nó cua vì sao chỉ mùi cua xa màu nè chẳng ban tham gia đánh thôi cày mà nó tham ăn dễ đừng trâu thôi chứ trâu thôi cho nó và bạn giấy à nắng phù viêm đôi xuống đôi giấy đấy trong việc tôi tự vô là sự than là phim bóc rồi xong bây giờ dân đọc sai cứ xa môi môi nắng nếu xuống một tí thấu tư chứ thấu thân cho nó có ăn nghề vì tôi đã đăng vì sự than là phim nắng kia sự đại lúc đó mà vậy tha ấy quá thì cả nắng tha chân chân nhôm sọc chặt thiện nó đủ để ra cấu nè có thể cho thơm mấy dương bậc cao kê màu hời nó người dân vô đuổi khuôn mấy có thể chấn á nâng này đó chẳng tới cao mà tiết mà trẻ đi rồi mà sổ bài thật thơm mấy nó tầm bây giờ nhôm còn chụp hay nhôm còn mến mình chia diêm chụp ấy ná còn mạc kê đài cho côn bù anh tôi đã môn chong rồi tui tớ vì ở tình nộng chẳng chẳng bị nụ máu á mà bố bàn bị bay vào xa máu mà một tuần ai xùm ra nhau bàn thế hả tuần này đó là cởi máu cất mình rô xì tụ đạm môn tròn rồi tụi lụ ấy tí đi ở đây cất đạm trâm ta mà hộp chọc ấy bần nâng bần cất lên hình tàu bê thằng ngày cất mình ở cái khơi giúp bàn cất tờ cất khám hạ kì anh nát mà mà nát nhau khao chân mà chúng mơ tao nhôm bên trên mình đang bàn vậy cái này, vấn đề sát thân nạp hiệp cái này, thân nạp hiệp, nè người, là hồi đó mà điền bàn cho ra tịnh máu, mà cất thay trong rô tụm nó sải chui nhiều mà, thì mà xua nhôm ta chấp bớt sân gì, mà ai chui cột cung trầm hộp ấy chẳng nhôm ai chụp bàn này chụp tạm mong chong tụi bàn này nhóm tháp bàn ở bờ bãi sao rương nữa nhóm tục pe về liệt phơi ấy xây bàn này ngài chẳng ai bàn chỉ pe là tham gia liên bàn ta là mà làm mồm tham gia phải lòng kêu nữa lòng kêu nằm bay tàu phải liên nữa thiệt vấn là tàu phải liên nữa phải liên vô prak hai chui đó sai nhau mình vậy ở trong cái này chẳng phải lòng kêu cho kêu bút tịch cả tàu phải liên nữa của tham gia mình chơi tiện tuông bò thì sạt đầm bay rồi với chai buồn cái nó mà men mình chết hết với mình trong trong tiệm tiêm ấy đường từ vô bị kê từ ao nhô mấy thằng mà ọt chẳng chẳng từ phơi ấy mà giáng được luôn ai chẳng tới co từ bờ điên được bạc khai từng o nó mà xong tục ô bờ thầm chỉ được hiệp nhôm nhóm có chụp đại môn trong rồi tôi tăng bình đẳng máu ấy cọt phơi ấy xin cọt đam tận nam đam tận nói ấy xin có số là số còn mình và bạn vậy còn tay real life à chỉ vứt maintain năng mình số đôi dừng vậy thôi công xong lap sát công ấy gì mà đắng ấy đắng à thành phép maintain năng này chẳng vậy để tham gia này vậy để tham gia chui mà bệnh toàn bàn đấy bởi sao nó toàn miền là bò tham gia ấy hay chỉ bị xét cực côn bỏ mạ bệnh tàu dồn dồn bị cho nội nâng á dồn bị ca khát khom prang prang rồi bỏ nẹ mà đai nâng á nâng hơi dương cứ chỉ nẹ cài prai nâu chô cơ vi sà nà cơ rù sà nâng ngay cầu ở miền mục lộ bỏ ếp xếng tam ca sạc xa riêng sốt prang prang bỏ dương cùng sạp bài phlực lên chỉ mùi nâng bà chạy cơ vật chế nâng phlik ca riêng sốt phlik ca prang prang rồi bỏ mạ chmô ai kế vi sà nà si ní chúng ta xong mọi bọn bỏ sài lùm ớt rương cam phòl bước chúng ta sẵn bật thô dù đại hói nơi tái sạp bích sạp bớt rương cam phòl cam phòl chứ bà mên tên mên tập bộ côl bí bộ tê tìm mùi ở đây bộ côl bằng chứ bà hãy tìm bí nẹ chết bỏ ra mặt thô chứ bà anh nâng bảo vệ chứ bà cam phòl khóc bí nâng mần dồn tê cam phòl nó tụ bênh dây bài mê chứ bà dồn tê rồi ấy bàn thay mình dốt ta mình dốt bò ra mắt ở thuốc
vô cam phol mình chỉ ba thế, pro tua cam phol cứ tua bò làm mặt thua nàng anh, tua cam phol mền sạt mền bọc cột thế, tua cam phol cứ chỉ tua bò làm mặt thua, tua cam cứ ban đó phụ cậu sờ là cậu sờ là cam cái này, phụ cậu sờ là ngẹ cậu sờ là thua, nâng tua cam, hay tua phol cứ tua bị bạc cái chất tầng ngõ, hay nâng cam mặt chỉ ru với nâng dương chặt chỉ phol này. Bây giờ chọn vô cam phó cứ thấu vô là nâng. Bởi mình vô là nâng cam phó nâng. Sẽ đập rương cam phó là bản ác nó đã bòn này. Thấy nhé. Hay ôi ta tự vọt nâng bòn sron xông sốc nâng. Mà thay mình vô cam phó là nâng ấy nâ. Tụ bây lục tê sna bê rương cam phó là mà thay mình vô này. Tại mình vô bò ra mắt ta thôi. Mình vô tê cam phó nâng. Mà rồi mà si ta cả lạc xê này. Bởi thà mình riêng bỏ ra mắt thì vô cam phó lên chứ bà. Nè vô cam phó là mình tập bì bởi phết thì cứ ở đây bỏ cổ. Nâng chứ bà mò. Rồi phê rồi. Nè vô bỏ ra mắt thôi chứ bà. Nâng dừng ai ôi thà vô 8 sập phê rồi gửi chất sập phê rồi. Nè mình vô bỏ ra mắt. Bàn giả màu xôn chất mùi phê rồi chứ. Ất ôi đòn mùi phê rồi phong, nè ọt vô cam, nè ọt vô bò ra mắt công tâm dễ hướng cam phò làm dốt đi. Dốt đi. Bởi vô cam phò là vừa ọp xanh thụp bị vọt đấy. Bởi thụp nó ta hôi ta lôm thế, mình ta vô cam phò là thế. Nếu ta vô bòn sron bàn chê, bòn sron bàn cho. Nếu ta thoai anh cùng xong chê, thoai anh cùng xong cho, mình ta vô cam phò lấy đi. Ất. Bởi phó cầm về nè bà lật nâng. Mình thụp nè bà lật phó lấy vía. Bởi vô cầm phó là mình cả lại bà ông mục vàng nâng hôi tà lôm như thế. Hay bởi vô cầm phó là có khám miên bà ân bà cao bà prôm nà mà bọc bà này. Bởi mình ước lên xông sọc ấy. Tại vô cầm phó là mình ước lên xông sọc ấy. Hay có mình khai tục khó tùm nôn đây. Rúa ban cầm nọt đăng tục nâng cho bà hải. Chẳng nghe. Đôi chiếc cam để trở riêng. Còn là chuyện là cạc cam. Còn là bộ cam để nôm ở cao phó là có miễn buôn rương để trở riêng. Vì miễn cam khá oi bà chìa bọn. Vì miễn cam khá oi bà đại son thể. Vì miễn cam khá oi không bà vọt đi cả. Vì miễn cam khá. Vì chìa hào sẽ cảm. Hay miên cơ buôn khả năng thầm thở, thở hiền. Chẳng bán Paul rồi bỏ cam nâng bỏ ông hai thái ở chân tay giá. Chỉ rương đai mà nữ ọt riêng nâng kịch bán nè. Nâng này. Tầng cuối kịch ọt riêng nâng chú út á. Ở chân tay giá nâng phải là rương cua kịch ta kịch kháng chú út. Tại bởi chồng vô với thở riêng. Riêng đâu bìm chú út thì miên cơ buôn thầm thở. Tại bỏ riêng hay tổng côi kết ách cuộn. Mạch tư no, mạch tư no. Nâng à. Bởi vô cam phó, mà nó chụp thơ à, bị thịp xem xe, đó bị thịp. Đọc rồi, chụp thơ. Bị thịp buông xuống, chụp thơ. Nâng bởi vô cam phó là, chụp thơ. Chụp ai nhìn mong á. Mình bà không chất đấy, bố anh vô cam phó là anh trâu thuốc và chất trong phở đó, ọt. Đôi khi nên mình ọt chú ọt từng dây ưu tiêu hoa tha. Nhưng đăng chất ba chứng á. Kinh dây tu xếp, nên mà đông chân đấy. Tại kia này dây, bố đăng chất ba thảo về miền xử va, về miền xây xây hình dây tôi vừa lưu chứ mà kinh dây. Ây xếp tôi vô đọt tự mũi, khơi kì vô mà đông cho mình dây, vô đọt tự mũi một dây mũi nẹ đôi chân ngay đấy. Dạ yeah, lô lô. Dây mũi đó mình chút. Đăng, đăng thả vi ọt miên bắt đo xâm lệnh ai tế ảnh. À tế, vi khóa. À, là bỏ xâm lệnh bắt đo xâm lệnh ai. Địch sọc tục chân. Dì ta xông bị thụp bị ấy nông. À nâng mạch, thụp nâng mà ai sọc chân. Phụ tu bà cao phó là cứ cầm. Thì tu cầm sẽ cái kia chơi tần ác cao. Đừng không có xả lạ của xó là cầm. Của xó là ngại, của xó là chất ấy nó tế. Nâng hay, còn là tu rụp dân nó có khám nên tà nà mùi chỉ tu bà lật cam này.
dừng lực đầy tự vay tự ấy nó à tu đầy nó vừa bị chia bị chặt đấy tu đầy nó món không biết tu cam này nhé ba chân ấy nhưng mà bây giờ đầy lỗi dừng bẩm miêu luôn tại sự cọt sạt ngọt nó miên cam dây với miên ba bảy với đằng phải không xong bây giờ cài nó vừa tự sừng cọt sạt ói ngọt còn đây miên cam đấy u chặt bây nó miên chặt vừa cam nó ọt phải không cầm nó lơ chật đà luôn thấy nhá cầm thay lấy đò đọc bọc hàng cầu đò thụp hàng cầu ốp bọc co sàn bền hàng cầu mà tua khuôn chứ nè mà riêng cái nó không biết tua cái này nè mùi tua cầm đi vì ạp mên nè tua cầm cứ phá lâu chật đi còn thay vì chênh tới tam xâm đầy dân tớ chật bên nè bà chia thả bịa chê bà cho tua bịa chê bà cho bóng mên cầm đi mình tu về chạy cầm đây à nòng chưa về chạy về nhạt còn tay đời xa chất phở ở chê nó à tu chất nó ngay thà về chạy cầm cầm về chênh tôi ta mọt tam về cha tại tu sầm đây nâng món mình tu cầm này mình này sầm lấy ngạ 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 nâng mình tu cầm này tại à chất ao nấy nữa à chất cất thà ao chênh mạch nữa à nâng bàn cầm thế nhé anh đang khẩn ở rùa riêng cai dương từng mưu lúc việc miền chỉ tu cầm phong ấy cho môn được bọc hàng cào với miền cầm say cát hay bảo vệ miền cầm với tập vật lật phò mày cát chẳng hay bàn nẹt vô cầm phò về về lên hơi đầm lay này cả bọn sau đó nó xỏ từ tê mà xỏ mà xỏ từ tê mà anh ấy đôi dương chẳng tự vô đọp thực sự mới từng giấy tu sạp chứ cụ thế ấy từng giấy mới đọp thực sự về ăn với bọn này phải không chất đã kinh dây mà nít cua đó thả thì bị miệng bọc bòn bảo vệ bằng kinh dây cái đăng chẳng ấy đăng ấy cua thơ đăng ấy mình cua thơ chẳng ấy đăng chẳng ban là bị sầm hay pol pot kinh dây thả bị sầm đấy vì mình chịu ao vần nát sầm phải đấy vì mình chịu ao sệt rầm chẳng khả nào khơi mà đo đất thuộc bọn sông buông xuống thơm em bạch mơ đấy nhưng mình chạy cam phó rồi đấy cái mà đo xong sỏi tức ơn tịnh ồ nhưng mình vô cam phó lại đấy bạch tôi bà lo người ná đấy bạch chô bà tục bị xua mới nhôm vô bị cam ấy thơm em bạch xua đấy cái nào mà xong bố xong chê nó đăng thành nhôm mình vô cam phó lại đấy đó là thơm em bà vô bị rương cam phó lên chứ bà lo chân tớ nọ nè ai bình tụ ta ai bình tụ Giê-xu với nó ý lộn này mơ đã đủ Giê-xu vậy Giê-xu ọt đọt thuộc ấy nè nay ọt miên sáng bền ấy chẳng đẻ trong tụ bàn kết định Giê-xu thật bằng ngơi bộ bụt nè bà riêng rương cam phó lông ổ chá ba chá ba chênh mòn mên khẩn chốc đời xa từ chưa ấy thầm ấy đó chụp bọn sơn không lẽ cả nạ chứ vô cam phó là mình chụp chứ à đi ban sóc ở nó ban sóc ấy tôi chưa ấy mùi tiết đàn nằm ở sóc hoặc chẳng nghe hoặc chẳng nghe là ngày nấu bế đây mà nó vô cam phó vượt vào cót phát đau từ lửa hết của thơ nâng hết mình của thơ nó tệ mình thấu chụp chứ bọn sơn không nhầm tôi chưa đi mình không chưa nó huynh ปรายปุเปรยปุขมเอาอย่างนี้ผมชุบชื้อผมตุชื้อเปรียนุเวงบันเปรียนุบันอาจช่วยผมบันเลยนะแต่ได้จะแต่ได้ที่อันนู้นนอกจากคำพอลได้จึงเปียถ้าคำพอลมาแมทนี่สรุลในใจปัญไตมันสรุลโยเต้แต่บ่โยลหายไปสรุลหลุนนะจังไงสรุลในใจไตมันสรุลโยเต้ก็ปัญไตบ่โยลหายไปสรุลหลุนนะสรุลกายสรุลจัด việc không nên sửng biết nấu nông a à thì tệp na tầng các bà dân ta nấu tu a à thì tệp na thằng nguồn này ta nấu tu prea na của thằng nguồn này nâng này rồi chụp tu prea na bàn lên thằng nguồn các bà luôn chẳng bàn mà mơ ai cơ xa môi xa mày bình định âm bên cá để cọt vô Phật giáo này đầm bay màu đặc nằm sừng cung bần sạp ca và can vần nặng bần việt và sạm mỏi nơi đỏ ngay
kì dùm phê ba sọ mà nẹ chân chân tía nâng có tam hơi tặng bị bán đào tam mía kia bộ bụt máu thả các bà còn nâng đối vô thơ mô rộp tàu chân chân á vì xa là vì xa rùa vì thù nông hình đứa nâng kia ôi cô rục bè nâng vì tam lầm đạp bè nê bè nê bè nê nó mà chua mập là vầy tè khoan sợ bè bè nê bè nê bầm thoại anh cùng tới bình chân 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 nhé có ta tỏ có thoi máu sắc xa bịa bằng riêng bọc của bột máu có chụp đạn bè nà nó lơ khá bà lọt tấu thơ bê thù mẹ thù ớt phây ớt rùi thế bẩn thê nít tấu bè bà tô mình thơ nốt tấu bè bà tô hình chá ớt khơi tu của sao nàng ạ của sao nó với chú bà nó không chặt chẳng tấu khơi ta hẹt cua thơ hẹt nâng mình cua thơ ta bà nằm ấy đã phơ đôi về chùm rán ấy phơ đôi về mình chùm rán xem ngân át phai bằng cùng sọp cổ máu nơi khu nông cổ xa còn ná nâng cổ ná ọt trâu kênh chì mùi bà ôn thay tê tại bèl kê chlu bà kai kênh chì mùi bà bồn kê đòi xa tại bà chàn chán tại đòi bèl kê chlu kênh kê chết tại chê bà mát nâng điêm đám mọc đạ cổ ná bèl cổ ná lư chân cổ ná cổ đá chánh tại khu nông chất khuôn cổ ná chong tu chê chong tóp tù vinh hơi còn na sum su ta ta còn na cua thôi chặt chẳng mạch khla tư bộc kru mệt ta à chặt nâng của bạn thôi nè maintain tư thua từng lái chia anatta bước cao đi bạch chày thế nhé đôi chặt trong tu nên chỉ chặt để dưỡng ở trong ở bước cao đi chất khăn nâng á, chất khăn mua máu có đau trong tu nâng á dương ở bàn phơ bên nè thì họ thả lâu nâu sọc sọc á kìa toàn chuột này chất dương nó thì chạy lâu thì nhé, thì chạy lắm ở đây phóng kịp tu chê cái này búp kìa đêm nam ở dương búp chạy mòn, chất nâng chạy mòn dương miệng bàn phơ bên đấy à chạy nâng ba à chạy nâng dương ở bàn phơ bên ở chạy à bà lột bên nâng dương cực miệng làm nà chạy đây rút thua tặng lại cả tí bạch chạy nè à tận nâng à đại dương mình nghe vô sao thua nâng nè tụ bạn để bắt thua nè tụ liên thua nè tụ rô thua nó cứ chóng ôi ta à chết ngọc nâng su tha cho à chết để mình ngọc nâng dương phơi về bị cào na thua tặng lại về cào bị bạch chạy bảo vệ nè cào bị bạch chạy bảo vệ chẳng chẳng phơi mạch tử à phơi mạch đầm bay bong vai chặt nâng miên vị thi cáu pi cá yul pi đầm nở chặt nâng tê rồi biết dưng chia ba chặt rồi bỏ dưng mình khó pi pa chạy cả tê pê tê đầm bay chia ba rộp mùi ở vị miên pro sư tịp hiếp chăm bạch nha dưng trâu tịch skol mê rộp ở bàn chứ ba pro sân bởi dưng mình skol mê rộp ở bàn chứ ba person bởi dương mình còn hết để nằm ở cả rốt ở bàn chứ ba đôi chân này dương có mình ai phải lật nam đầm bay cầm chặt mày rốt bàn đài để xem cái nát mà khơi rồi thằng ấy cứ sầm bô nè tụ bạch tập bạch để bạch thôi nó ở cả rốt bạch chặt miễn là tụ bạch cả rốt thèm tụ bạch cả rốt thèm bạch để bạch vô vô được cả miền nè khàng lằng khàng lằng khàng lằng anh bạch để bạch đọc chân nào mày anh bạn để bạn mà pay cho nam mày, yeah. Anh nha, mình là bạn muốn mình vậy mà anh ấy đăng khóc thấu không, anh nha bị bà sần hạt đọc cho nam mày, ấy kí, những việc chọn chỉ muốn không, sâm khăn bầm phật, nơi không ai gì mẹ ông bầm bảy á, cứ trâu chìm rán right understanding, samatha, ca yul tử, ca khơi tử, tao đo thua đại cùng buồn bực cọt nóng hơi nâng hết rồi bỏ về đại vừa ở cát là bỏ cái đầu nâng màu vấn đề hết ấy ban việc cái đầu căn là khắng phụ dân trong ban áp sinh dân trong chen áp sinh
vậy để dân chọn nó cứ chọn cùng áo nẹt chế nó điềm đàm dân à nó ngại để dân chọn và nó cần dân thà thơm máy tới đầm bay rụng luật chật nó phân thiết bích mên tên tới dân mình chọn rụng luật chật năng tì thiết bích là chật dân cầm phung ta chọn chứ mùa bịa kì điềm đàm vừa mò ngưng pinh ta cả bao dân năng tại bà nhà dân rốt đã toàn là sắp hiệp chật bò dân thì à mìa không chật dân nè mìa không chật năng vừa phở lật rương và lật rương cái này đây nó thế vô mà đã không có ba dương là hột để xa ấy để xa tay cái lại không chặt bỏ dương nâng vì thua ở dương có co lọ không nâng chương cao dương mình mọt đấy chương cao dương ọt mọt mấy miền này khá nè mà mình thay nè xua nè khá ọt mọt đấy mình mọt mấy còn tay ai thua cái vì ca ấy mùi để thua chia sẻ nha ở đăng thả anh ọt chặt đấy được gọi đưa anh tích rồi và cần mình mọt lơ thơ mà lơ rương ở sạch đạp mùi đôi chiên rương đạch trụ mê lìa chẳng lọp lỡ rương nhật cái chờ vái ọt chô chật tề phở bạp vây phở bạp chê phải chào ra ngay là hô đó tỏ ọn chất chẳng tâu xùm lạp khuôn ọn chất là mình cho ọn chất tớ đấy tớ xùm lạp khuôn bọn tớ tới chú chúa bệ sa ma sam phụ tớ là lơ đam chơi riệp từng lâu đã hết phong cả hèm phong nông cầu mốc có khởi nghĩ sa mạn nạn chết kịch đấy thế môn đường sập chia từ phai cùng sa mạn nạn nẹp búa là việc ban bon của so lấy khla kịch chấn á còn ở trong một phai cùng phong hai mình đi ra trụ mê lý á nên nó chỉ ra trụ mê lìa tăng bị khmê máu chở vai hao tâm bị ngay bị hoang bị chân ray đó là bọn hao tâm mình đi ra trụ mê lìa chỗ máu nè cũng niên cũng khăng ấy riêng tầng lái cá sắt tìm miền hải nếu có chọn đằng đại tha luôn ánh phơi tơ lỏ không mầm ra tăng bực tôi là nghe niệm ra cái tăng mai đo côn thôi với mình che trâu sao chịu vai mình che oi phân tụ sao thế nè chẳng vừa mua máu cái đau cái hai cho người sập rồi bưng bị nát co bán chẳng chọn đăng thà hại đấy bán vợ ông hai máu bán vợ ông phải dồn lực đường chia đọt màu tây tật cao nó liền ra trụ mê liền nó lọc cao chỉ vài kì nè ấy vậy phượt ba chê bà cháu nẹ bầm rờ ấy ngày còi mới nẹ bầm rờ cái bán phượt bốn chỉ mùi bẹp bị chê cái bột lõ có cái chong là cầm nung không chặt phong nó bột bốn nâng miên ăn thì xong lõ mến cả chuyện này nè xong mấy bán phượt chỉ vài niềng nung mặt đòn phượt ba niềng nung nó ở vô thả à nhom cây thầu cây thợ bạc nâng miền này thả mạch song xa rồi vọt nâng việt còn thật lại còn thùng máu nẹp mầm rau bị muốn nâng với ban mà thôi chỉ vài men tấu hay dương thọp chỉ vài cây nâng còn mà thôi cứ chia cây bên men nâng ai thằng niên à vậy thằng niên từ túi nó sớt thằng niên thọp oai cây nâng ai thì cái đau là đường nâng sình đan cái đau nâng với đâu ta cái đau to tiền chẳng ạ bạn liên năng thao ôn chăng ấy bọn ngài chăng là ta bàn đặt phơ ấy còn liên đại bình chặt so bàn bọn phải chui chăng thần liên có mình chọn chăng đây chỉ vai rồi bọn liên nó có mình chọn chăng đây để à chặt cầm phăng nâng về to pu mau chăng ạ bàn bọn bậc ca sĩ chạ thua tới liên nó cầm sầm rạch sao ta tự cắt à cùng nôm cùng cuồn chảo sao ta cắt cùng nôm chảo tô sạn nâu miên tô chặt ấy nâu miên tô mà nó miễn phân cùng nung cung cuốn chia bát đạch thầm sao ta đạch phừng ạ à, cái tệ thua thầu đạch phừng phai một cung vợ ông tớ có đoan tức mau cái điệt có ông tớ phong đồ mau bính chứng mớ mua món á à, tức chật mua món nó bị thua ôi à xùm phò mục mọt nâng về sở bốn á về sở áp á đó là chật nâng bị clear clear bị khăn ông máu mau bính tức mục sở bò mất mấy rương ấy nhâm nhâm mà đó đây bò chỉ vài sợi nâng khơi nên nâng mí màu bên mình cả tực mục sọt bò nhìn nhem khâu bị thom mà đá tăng bị du mâm đan đi khơi nên nâng miền tực mục sọt bò chẳng thế
có xu thì mấy con riêng sờ bài chất phái ngay nâng bắp tròn chẳng thật nhom từ nước nhom kịch thật từ sầm lạp luôn thế có bàn tay viêm sầm luôn có sầm cái lại ở tử cái lại nào cái lại xây được sầm nữa à cái lại khăng cho bài nữa cứ ngọt tới anh nâng lại khăng ấy lắm đứng ở đường về chân mò hay hay mấy mấy bàn riêng anh tôi chỉ sầm cái lại khăng ấy một bị nhom bàn chụp bay đa bọc nhom một bị chụp bay đa bọc nhom nãy nay chụp bay đa bọc liền cứ prasamana cô đom prasama samput anh nói với mình đăng thàn nẹt để chỗ không có sai thua khai chỉ côn bọc vào ông mà chứ có kết đầu ui nếu nít tham bứt côn bọc vào bụt đó rốt tục prap vào buồn này mà vì anh bị giật á niềng nít khơi trắng mến á côn bọc samana cô đom mà lô vào ông mà rô rướng anh đăng thơ mày vậy bọc buồn nó có chọn đăng đai thàn niềng đang với mình khâu ai tê hay đấy anh đang chơi thật khăng mày bọc về anh tôi muốn vào ông mà chan móng mao không có chọn xua đây bọn dây rương năng mòn tiệt rương năng rương bẹ bòn bị muôn màu nóng đó ta sẽ đạp chọp chân tới bọn sầm đai nhận độ pop bởi vì cả tha tăng về tiền sao hô đó bà ca sẽ trả thua trong bà chọp tới và đây bộ quân nó có ban sầm rách sao ta đôi khi nhà đái hỏi có ó hạ cầm hăng không chật nắng ban tăng niên nắng chia thị đa cho bòn mình này thả lực tầm này anh chia cốn chia thịt đá chế bóng miên sức nông cửa xa nông rương tương lai về nó không chật bao giờ chẳng xâm khăn mồm phót nẹ tương lai để chụp ba nhà hát mọc xa mạnh đòi chào nâng cứ trâu bắt đau sắc xa bị chật bao giờ nâng tay mà đòn ba nẹ mình sắc xa bị chật nâng tay tổ rốt tầm nọ xa tay khẳng cao tổng na có chụp rương này cầm tha ú mô ô xa lý nế ô rương ú rương chờ nè sắc mà nư nè tổng na có rương đai anh sọp nâng anh tô hồ nụ tiết á ê bà buôn nâng cắt anh lên mùi tư vô mùi tiết thả vô bà man có bên nó ta cả rương chăng vì bà mê rương cứ kì lại khăn ông chất chăng vì tôi ta đọc kì lại khăn ông chất bàn vì ở rương nâng chăng chăng sở rộng màu bánh tha vì mình nghe tới mà anh dễ thằng hiện nghe vì mình nghe tới đăng thăm mình nghe hay rồi bà ta mình nghe nâng anh để dân trâu tài chập đám sắc xa bí chất bao giờ nâng nè hai cọt miếng vịt thi na ở việc cắt chieng đang cào bị cá sặc sà đang đài đôi khi nên đừng pet chăng mấy rô kha bỏ bạ na bỏ bạ chia bao na co bàn tay pet mẩn ai rô vịt thi na đài nghe chieng đang tề cứ trâu tề chlon cắt cá phía sau tròn chăng các bạn ai chia ba rô đang bàn mẩn ai miếng plau cắt chieng đang tề nè bánh hà plau chặt bao nhiêu cọt miếng vịt thi na plau cắt chiêng ca sắc xa ông bị chật nâng hơi sắc xa bạc để bắt nó không chỉ bất bà chấm ngày nâng đại hãy ca nghiên đi không biết nó nà thôi chùm nó dân tế cứ trâu tại thơ được luôn này.